Birthday! Wow! Yeah! Nang celebrant, sir! Lagi! Oy, pag-take! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Uli. Sige na, alin na. Jolly Jo. Okay lang gua para bitaw Japong. Hello Kitty tanan no. Pati mo music. May mascot ya tong yan no. Misma. Amjo, may galing nga na dining ano. Ha? Dali na. Happy 18? Thank you. Ay, 23rd day. 18? Ha? 18 ba yan? Ni Papa. Sino pa galing? Sino pa yung bahabol mo? Birthday! Wow! Yeah! Nang celebrant, sir! Lagi! Oy, pag-take! Oy, pag-take! Oy, pag-take! Thank you! Ha? Ah, mag-kuhan pa si Joanna, mag-wish pa. Wait lang. Pag-wish na tawon jo, ay gutom na mi. Yan, mga 5 after wish. Inon taga. Sige na! Yo, go prepare ha. Ay, te! Yung mga gift. Ayo, happy birthday na. Ako, pasensya sa birthday. Wala ko nakapalit ng rapper. Sa akin ako tricycle kagaling na din. Thank you so much. Dahil na, Jo. Wish you the best. Tina? Tina. Oh, si Nice ang may birthday. Blow the candle. Diyan na ka, Jo. Blow the candle. Be dala dali, be. Mag-unsa ni picture lang? Sige. Picture lang. Video na? Oh, dili na. Wala, picture na lang. Sige na. Video or picture lang? Ha, kumay. 1, 2. Ang sunod na plus 3 pataas. Okay na, kinamay. Wala, dili siya mag-message. Message. Excuse me. Gabalos man. Thank you kayo. Wala si Papang. Meeting sa kwan. Message na. So thank you, Jude. As in the best birthday here in Ami. Thank you, Sir RJ, Mike, Derek, Love, Nice, Leo, Oblagetcho, si Sir Fraser, thank you very Thank you, Jo. You're welcome. Siya na mag-message. Si Jeffrey, ay si Sir RJ pa una. Sir, ano man? Happy Sa man. Message ni mo. Para kay Joanna. Oo. Hey Jo, happy birthday. Thank you very much kay Workout sa Contigo Kider Blanco Popo. Kay Perdel de Minutos.
Pumuti ako ng 2 F-stop. Thank you na dito yung ayuda na din yung onboarding for my happy birthday. Diyos, halingon agad is na meron. Bakit yung dayon? Ay, sa kami, boss. Ray, message. Te, inyo ate. Ano po? Play, message. Birthday mo na. Happy birthday, gana. Hoy, nakaporma na sila yung pang mag-message lang yun sa imo, Jo. Sige. Oh. Thank you, Lay. Happy birthday mo, Jo. Wow! Text ano? Nice message, nice. Nice message. Punks not dead. All the best. Ikaw, Ray. Rin daw ka madam. Punta ka pa Pokemon matangtang. Wala na, isa lang ako. Balbasor. Katulad siya. Okay na? Pa-picture na tayo. Okay na, mag-picture na ta. Dali na. Pa-picture ta. Picture ta. Ma'am Sparkly ang tanong. Inan ko isulog sa karto na rin. Delivery, Jo. Wow! Sana. Hello. Lain man mo ang kanta ninyo. Balik! Sige, sige, sige. Hindi na lang sa country. Tingnan naman. Basilong balik. Alam mo, dito naman ay uso ron. Flat man, hindi man nino. Kaya kinsa gikan? Kaya kinsa lagi kan? Ako. Ano? May plato ba mo? Wala? Wala ako nag-order, so... Wala mamog, gikan daw na sa kasing-kasing daw ma'am sa kinsang hahatag. Wow. Pero busy man, Jo. Sino na? Pokemon. Tapos sa basting. Ikaw sa bunting. Gabi, ate, batera. Di, ay na may cutter oh. Ano? Palit man si Michael. Ah, Unsa man, te? Oo. ato mo niya, te. Asa? Balaya, yung mo. Naata sa imong motor lane. Nadia? Kabe todo? Kabe, tolo? Nasa side ka. Ray? Pwede man Ray, basta nag-asay ka lang yung ko na station. Ay, styro! Thanks po sa styro. Thank you for the styro. Hindugay man na kayo. Baka styro ang gift? Oo. Ha? Record cross stitch. Wow. Wala man from? Kinsa lagi padala? From dili mo. Oh. Kalain. Laing man. Talain. Ah, gikan. Pulog. No. Nayuwa ko doy. Gigan ba Ana, yung polog? Thank you, Paayo. Kalain. Wala never. So nice. Wala ka na yun yung never. Ah, gikan na. Bakit? Ang good. Cute siya. Chos. Siya, para I get a feeling. Kaon na ta. Sige na, kaon na ta. Yay! Eat na, let's eat ya.